Pernah lihat atau dengar frasa ini? Istilah tersebut meramaikan lini masa Twitter sejak pertengahan 2021. Umumnya muncul kala pengguna Twitter mengeluhkan standar sosial seperti harus tunduk pada apa yang sudah dicapai Jakarta. Makin kesini, istilah itu berkembang jadi meme dan ekspresi sindiran banyak warganet. Biasanya sih digunakan untuk merespons ungkapan, kebijakan, atau stereotip aneh yang dianggap muncul dari sudut pandang Jakarta. Nih, beberapa contohnya. Menurut akademisi, apa yang dialami oleh penduduk Jakarta memang kerap tersorot dan bahkan jadi acuan penduduk daerah lainnya. Sebetulnya realitas sosial itu merupakan hasil bentukan dari proses interaksi antar subjek atau antar individu. Nah, di sini dengan jelas subjek yang mewarnai interaksi itu adalah subjek Jakarta dengan segala ekosistemnya, dengan segala infrastrukturnya yang kemudian secara tidak langsung menjadi acuan di tempat lain. Nah, ketika kemudian ada kesenjangan antara gaya hidup Jakarta tadi yang dibicarakan dengan wilayah lain yang sebetulnya tidak seperti itu, kemudian muncul frase itu akal-akalan Jakarta. Masifnya pembangunan di Jakarta, citra kemajuan orang di kota ini, hingga tayangan televisi yang Jakarta sentris punya andil. Apa yang tercitra di layar TV membangun persepsi audiens bahwa kehidupan Jakarta adalah acuan, bahkan kebenaran. Ungkapan akal-akalan Jakarta pun pada akhirnya dapat dilihat sebagai sikap enggan tunduk pada konstruksi sosial dan berbagai standar yang lahir dari Jakarta. Sebetulnya oke, bisa disebut sebagai kesal atau menafikan dari standar yang tidak sengaja ditanamkan. Tapi sebetulnya itu adalah proses interaksi yang kemudian sebetulnya dari interaksi itu muncul gaya hidup tandingan atau gaya hidup resistensi. Gak mesti kayak begitu hidup itu. Kesepakatannya akhirnya hidup ini gak hanya satu standar dan hidup ini gak hanya yang benar standar Jakarta, tapi daerah juga punya standar masing-masing dan mereka bisa menjalaninya. Nah itu paling nggak akhirnya keluar seperti itu, yang menjadi pemahaman di jagat Twitter.